Guys nṋe a thi khou pfhesesa uri why vhathu vhoṱhe like no to dzhenelela davhi u nga ri ṱhaṅwe u khou dzhola na snake tsha venḓa ṅwana why kani uḽa muthu u ḓo sumbedza ṅwana a si ṅwana houḽa muthu ngori ndo ri ndi tshi khou zwithu hezwiḽa nda vhona houḽa muthu ndi wa 2001 kani davhi u tou vha muhulwanesa lune kha houḽa muthu arali wa 2001 ri vha ri khou vhona u nga ri ndi ṅwana kani u ḓo vha ndi muhulwane davhi. Because of if ndi tshi khou ṱo sedza zwavhuḓi Davhi a si muthu ane ri nga ri ndi wa vho ma ninety two a nga vha vho ma ninety eight hanefha 95 ha tou vha muhuluhuluhulu nga heiḽa nḓila wana. Zwino why ni tshi nga nga ni khou amba nga hu na zwiṅwe zwithu zwine dzi artist dzine ndi khou zwi ḓivha zwine riṋe a ri khou zwi ḓivha ngori ndo vhona hu na tshiṅwe tshithu tshe honouḽa muthu ane we a vha na Davhi o vha ambara thophi o ambara zwine zwikipa zwa u fana na Ramsey ri vha ri sa ḓivhi zwori mini kani vha a ḓivhana na Ramsey kana vha soko to humbela tshinepe kha Ramsey mara hu na zwiṅwe nda muvhona o ambara tshinepe tshikipa tsha u fana na tsha Ramsey kana ndi zwone that's why vhathu vhanzhi especially dzi artist dzi khou ḓivha mafhungo mara I feel like Davhi o nanga kana ngo tori zwe a vha o imisa zwone na honouḽa muthu even na nṱha ha ṱiraka ḽa dzikhuni ḽeḽia ḽe vha vho ima khaḽo zwi to vhori a zwi kana ni khou nyanga u amba uri Davhi a focus khou ita music a litshe u ṱwa a khou ntshela nnḓa social life yawe. Nṋe I feel like ahuna tshithu tshe Davhi a tshi ita tsho khakheaho kana vha tshi muṅwe na tshiṅwe tshithu tshe Davhi a tshi ita tsho khakheaho ngori houḽa muthu ndi muhulwane ndi muhulwane u more than 18 u age yawe ndi khulwane i above 18 so if age yawe i above 18 u a kona u humbula u a kona u dzhia decision uri a nga vha na nnyi a si vhe na nnyi so I don't understand uri why vheiwe zwi tshi khou ni vhaisa why ona vhona houḽa muthu ḓo ḓo sumbedza a sa muthu muṱuku ende nga nḓila ine nda vhona ngayo houḽa muthu a ḓivha zwithu ndi muthu muhulwane ane roṱhe ri vho ḓo zwi vhona houḽa muthu ndi muthu muhulwane tou uri ndi hezwiḽa zwithu zwine zwa khou amba uri zwithu uri ri sedze ri vha ri khou sedza uri hu khou amba vho nnyi that's why vhathu vhanzhi vha tshi khou mu dzhenelela davhi ndi ngori hu na vhathu vha certain vhane vha khou amba nga that's why vhathu vhanzhi ni tshi nga mu dzhenelela davhi but I feel like ahuna zwiṅwe zwithu zwine ra nga ṱwa ri khou zwi ambesa ngae I feel like u sharp houḽa muthu hana na problem na mini ahuna na tshiṅwe tshithu tshine ndi nga ri vho tshi ita tshine tsho khakhea zwi sharp blind davhi continue ni ḓi dzhenele ni post hezwiḽa zwithu ahuna na tshithu na tshithihi tsho khakheaho ni khou nngwana zwoṱhe zwiḽa zwine ni khou a zwi ahuna na tshithu tsho khakheaho okay mara.